guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel aku. Kali ini aku mau get ready with me, alias pacak-pacakan, dandan-dandanan, rias-riasan gitu ya guys. Oke. Nah guys, ini aku mau kayak belajar make upan gitu. Jadi aku kan belum punya meja ya, jadi aku pakai apa toples gini aku susun. Ya udah, yang penting jadi ya guys. Ini ada toples ya, ada kuas, ada dan lain-lain gitu. Dan ini bedak, ini tuh ada apa ya, kayak eyeshadow, blush on gitu-gitu guys. Sebenarnya sih aku yo gak pandai sih rek koyo make upan, cuma kan yo belajar, jadi ya wes lah. Oke, let's go. Pertama rek, iki aku nggawa apa iki jenenge, foundation Maybelline saset. Ini aku nggak beli, ini aku kayaknya dapat hadiah, beli apa ya, aku lupa, aku entah lipstick atau apa gitu loh. Aku dapat lipstick mungkin ya, aku kan juga pakai Maybelline, jadi ini aku dapat hadiah lipstick foundation Maybelline. Bacanya encer banget, tadi harus diaplikasikan. Nggak kemana-mana sih rek, cuma membuat ngisi video dan ya siapa tahu bagus gitu loh sambil belajar make upan. Namanya aku juga nggak bisa make up karena wajahku ini kan sensitif guys, jadi kalau make up kayak rasa gimana gitu, udah jerawat udah apa. Jadi lanjut aku aplikasikan delok kaca seiore yo, pakai tangan aja terus bersih kok. Foundationnya sih sebenarnya enak guys, enak, maksudnya di blend itu enak gitu loh, nggak kayak aku punya Wardah juga sih, kurang suka aku. Sebenarnya sih enak sih, nggak terlalu dempul, terus juga di blendnya itu enak, cepet gitu loh. Nah ini udah selesai, jadi kita akan taruh, nggak tahu urutan gini nggak sih, pokoknya aku juga belajar ya guys, jadi aku ya maklum lah kalau ngasal. Ini aku punya Wardah juga foundation, tapi gimana ya, ngeblendnya itu kurang suka aku. Ini dandan yang simple aja. Dan ini aku mau kasih itu apa, pipinya merah-merah itu loh Rek, blush on. Mohon dimaklumi ya guys, ini get ready with me ala aku juga nggak bisa, tapi ya udahlah. Urutannya gimana sih, atau bedak dulu baru gini? Bedak Mars, bedak powder. Gini nggak sih guys? Nggak kelihatannya, pokoknya ginilah.
Lanjut, ini aku pakai bedak dulu guys ya. Nek moto aku rek. Kena kipas, nek mataku ya Allah. Gini gak sih, tipis-tipis aja ya. Jadi kayak ondal-ondal. Lanjut, ini aku pakai pink flash apa untuk alisnya ini. Sebenarnya juga nggak pandai juga sih guys aku bikin kayak gini, males aku dandan itu. Sebelumnya aku sisir dulu alisku. Aku sekarang melukisnya itu dari bawah guys, terus ditarik ke atas. Biasanya itu aku juga bikinnya itu nggak sama, kadang apa ya, tebal, kadang tipis, pokoknya gitulah guys. Aku lihat aku rasa kayak apa ya, kayak batu. Sebelahnya guys, pokoknya gini ya guys, jadi aku tuh pokoknya nggak bisa bikin alis gitu. Nah, gimana? Lanjutin pakai ini lagi apa, eyeshadow. Ini aku pakai eyeshadow itu yang warna pink dulu ya, yang warna pink, yang ini pink. Guys, pakai ini aja ya, apa, kuas ini ya, yang kertip ini, yang ini loh, kertip biar menyala. Lanjut guys, pakai apa ini, eyeliner. Ini yang susah juga sih. Satunya guys. Dari sebenarnya sih juga bagus guys, cuma namanya kan di kamera jadi kayak badut. Lanjut guys, ini aku pakai ini blush on lagi, kan tadi tuh kurang. Pokoknya ini ala-ala aku ya. Pakai ini guys, glitter, biar kayak hidung manco, kayak apa gitu. Katanya sih aku lihat di tutorial kan gitu, jadi aku ikut tapi versi aku pakai Maybelline guys, yang nomor 70 ini dulu, nanti aku ombre. Nah, kurang terang kan, jadi nanti aku ombre ya pakai ini juga, tapi beda nomor. Aku pakai shaker 245 Maybelline juga.
pokoknya gitu ya guys. Terus lanjut, ini aku kasih glitter lagi pakai ini high collector kayak di sini, di kening. Nah, yang terakhir kasih apa ya namanya ini, aku kurang tahu ya, pokoknya disemprot gitu loh, nggak tahu apa namanya, biar apa make up itu tahan lama gitu loh, kayak awet gitu, gak luntur ya. Luntur kayak luntur kan kena keringat, apalagi kayak aku begini kan yang sering keringat sedikit, jadi ya luntur tapi masih bagus gitu loh guys, dari jauh aja. Nah, diamkan aja selama beberapa menit, nanti meresap. Mana guys, sekitar hari ini kayak ondel-ondel. Ya pokoknya gini lah guys. Bagus nggak sih? Ya nggak ada perubahannya juga sih. Nah, kalau di kaca itu bagus guys, kayak gimana itu, nggak ada perubahannya sih guys, sama aja, cuma kan ya masih bagus. Gak ada bagusnya. Gimana ya guys ya, aku juga pengen lo belajar kayak make upan gitu, kayak entah mau kondangan kayak mau kemana kayak ini, kayak ondel-ondel kurasa, tapi aku suka yang kayak natural, ngeping gitu. Gitulah guys, jadi nah, kayak ondel-ondel kan, sebenarnya juga males aku guys, kayak apa ya, ibaratnya kayak mau dandan gitu mas, nggak bisa juga. Jadi kayak gini aja, mari nggak ada perubahan. Kita zoom udah berkeringat kan, karena ini apa, panas, aku orangnya tuh suka berkeringat, jadilah kayak gini ya guys. Ini buat make upan aja, buat konten, sebenarnya juga nggak kemana-mana, cuma make upan aja. Aku sih agak suka ya, soalnya kan natural, ngeping. Seharusnya tadi kan kutipa lagi. Ini loh guys, ini loh. Ini nih gak terlalu ini loh ngeping, tapi yang satu ini ngeping banget, kayak gimana gitu. Aku nggak suka guys dandan, soalnya aku berkeringat banget. Kalau alisku juga aku suka, soalnya yang gimana ya, yang natural gitu. Dari HP ini kayak ini, HP ini jujur sekali. Oke guys, video sampai sini dulu. Video make upannya nggak jadi cantik, malah kayak badut ya. Udah badannya besar, bermake up aja. Jadi video sampai sini dulu, tunggu video selanjutnya. Oke, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Tonton videonya sampai akhir, tapi yo kok sawanan sih rek, soalnya kayak badut. Soalnya make upnya jadinya kayak badut. Terus juga kurang terang kan backgroundnya. Jadi ya udah guys, gitu dulu videonya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Oke, jangan lupa tetap bersyukur, apapun itu keadaan atau gimana, pokoknya apapun itu jangan lupa untuk bersyukur dan nikmati hidup. Jadi jalani, nikmati, tetap bersyukur. Oke, video sampai sini dulu, see you next